Pasajeiru no motorista husi munisípiu Covalima husu governu atu hadi'a estrada husi Ainaro to'o Zumalai, tanba estrada aat ona. Pasajeiru no motorista bis Covalima preokupa ho estrada nivel nasionál hahú husi munisípiu Ainaro to'o postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima, tanba kondisaun aat hodi difikulta movimentu transporte iha área refere. Aleinde ne'e, iha tempu udan ne'e ponte ki'ik balun iha estrada diresaun refere mós kotu, hodi difikulta transporte públiku sira labele ultrapasa tanba mota boot. Relasiona ho situasaun ne'e, pasajeiru no motorista sira husu governu atu fó atensaun hodi hadi'a, tanba tinan barak ona governu seidauk fó importánsia ba estrada nasionál husi Ainaro ba Covalima. Husi tun mai husi be Ainaro, tun mai iha ne'e ne'e dalan aat ona. To'o Suai ona. Ami agora ne'e lus, dalan tol de'it ba Suai mós. Ami kaberu ne'e, ita la'o lalais. Agora dalan tan hanesan ne'e ne'e, bis mós lakohi, ne'e ne'e estraga ninia be ne'e ne'e. Ema traun lakohi estraga ne'e, la'o ne'e ne'e, tenke hadi'a halo kaberu. Hadi'a. Ne'e para ami, ami hanesan be ne'e ne'e kan, tenke bá mai ne'e di'ak. Dalan di'ak, ami mós be ne'e ne'e kontente. Triste loos tanba dalan ne'e bá mai ami mak hanesan ne'e de'it ona. Aat mak aat ba beik, aat ba beik de'it. Husi be Ainaro bá to'o be Suai de'it. Ne'e kuaze aat, aat, aat ida aat liu tiha. Governu tenke hadi'a netik dalan ne'e tanba be tinan naruk mak ami uza tiha ona be dalan ne'e la hatene to'o bainhira mak atu di'ak. Estrada husi Ainaro to'o Zumalai hamutuk kilómetru 30 resin, no transporte públiku hanesan bis ne'ebé hala'o operasaun hodi tula pasajeirus loroloron hamutuk 40 resin. Munisípiu Covalima iha postu administrativu hitu ho suku 30. Abraão Amaral, GMN.